Saçmalık bu yaptığımız. Derinden hiçbir şey yok. Olan şeyleri görmezden gelerek yok sayamayız diyen sen değil miydin? Seninle kavga etmeyeceğim. Biliyorum beni sinirlendirmeye çalışıyorsun ama başaramayacaksın. Ay, ne sinirlen? Ben böyle bir şey yapmaya çalışmıyorum. Ne diyorsun? Dönüp dönüp benim sözlerimi zamanı geldiğinde bana sokmak için mızrak gibi kafasını taşıyan sensin Yasemin. Şşş. Bağırma Murat. Sinirlendirme o zaman. Ben de bağırmayayım. Murat bir kendine gelir misin? Bir bağırma lütfen. Aa. Mızrak gibiymiş. Yalnız hatırlatırım. O cümleyi ilk söyleyen sendin, ben değilim. Ben sana laf sokmak için söylemiyorum Yasemin. Duygularımı anlatıyorum. Ha. Yani aynı şeyi sen söyleyince oluyor ama ben söyleyince olmuyor, öyle mi? Biz niye bir türlü konuşamıyoruz sence Yasemin, ha? Çünkü Murat bana bağırıp duruyorsun. Sürekli haklı çıkmak istiyorsun ve konuyu durup durup sapıtıyorsun. Bu yüzden konuşamıyoruz. Peki tamam. Ben kalkıyorum ya. Gidiyorum ben. Sizlerle de konuşabilir miyiz? Şimdi mi? Evet. Bir sorun mu var? Yok. Tamam. Buyurun. Görüyorum ki tedirginsiniz. Lütfen gerilmeyin. Özellikle genç danışanlarımızda zaman zaman böyle yakın çevresiyle görüşmeler yapıyoruz. Hazır sizi görmüşken de biraz tanımak istedim sadece. Anladım. Buyurun. Kaç yıllık evlisiniz? 20. Tebrikler. Komik bir şey mi söyledim? Yani tebrikler deyince sanki başarılıymışız gibi. Gerçi hakkını yemeyeyim, Yasemin başarılıdır. Hangi konuda? Her konuda. Özellikle evlilik konusunda kitabını yazmıştır. Nasıl davranılır, nasıl davranılmaz, neler yapılır, neler yapılmaz. Hepsini bilir, çok iyi bilir. İşte tam bu. Tam bu yaptığın şey. Davranış biçimin, konuşman, bu dalga geçen sözlerin, bu yaptığında da mı hiç kötü niyet yok? Adı üstünde dalga geçiyorum işte Yasemin. Kusura bakma, yine başaramadım, yine sana layık olamadım. Şu anda gerçekten bunu yapmak istiyor musun? Yapma Allah aşkına. Benim ne istediğimin bir önemi var mı ki? Ha? Var mı? Hayır, yok. Çünkü her şey senin istediğin gibi olmak zorunda. Her şey senin istediğin gibi olmazsa sorun çıkarıyorsun. Hepimiz senin istediğin gibi olmak zorundayız. Ha, hele bir olmayalım. Hele bir olmayalım. Hemen bizi kendinden uzaklaştırırsın. Sevgisizliğinle bize cezalandırırsın Yasemin. Biz yerlerde sürünürken, acı çekerken sen bütün bu soğukkanlı halinle geçer karşımızda bizi izlersin. Asla affetmezsin. Asla. Ben acılarımı haykırmadığım için mi haksız? Tamam, söyleyeyim o zaman. Sen mutlu ol diye sana her zaman, her sene üşenmeden, büyük bir özenle doğum günü hazırladığım için özür dilerim Murat. Arkamdan söyleneceğine ya da arkadaşlarının yanında bana laf sokacağına, gelip basitçe istemiyorum diyebilirdin. Ama o zaman işin zevki kalmazdı mı Murat? Bıktım bu Yasemin'den diyecek bir şey kalmaz. Ece'nin hastalığı için seni suçladığımı düşünüyorsun. Evet, haklısın, suçluyorum. Ama kendimi de suçluyorum. Seninle biz o çocuğu korumamız gereken o çocuğu koruyamadık Murat.
Kusura bakma. Ben hatalarımda ne yapayım yani deyip senin kadar kolay kendimi affedemiyorum. Kazaydı bu. Ne yapalım? Bu çocuk da böyle hasta yaşamaya devam edecek diye işin içinden sıyrılamıyorum ben. Ben bir şey hissederken sizi düşünmeden hareket edemiyorum ki. Bana acı verse bile siz üzülmeyin diye dayanıyorum. Bu sana duygusuzmuşum gibi gelebilir. Ama inan, ben çok acı çekiyorum Murat. Sana yaptığım haksızlıklardan dolayı pişman olup seninle bir gece geçirmek için sana sürpriz yaptığımda sen kapıyı sevgilinle yarı çıplak açınca inan bana üzülüyorum Murat, çok üzülüyorum. Ama sonra kızım ölecek korkusuyla eve gelirken bu acımı içime gömüyorum ben. Günlerdir sanki beni aldatmanın sorumlusu benmişim gibi. Beni suçlamana, alay etmene, dalga geçmene. Pardon, senin deyiminle dalga geçmekti değil mi? Bütün bunlara katlanmaya çalışırken bir yandan da acaba haklı olabilir mi? Ben berbat bir insan olduğum için beni aldatmak zorunda kalmış olabilir mi diye düşünürken. Evet Murat, çok acı çekiyorum. Hadi konuşmak istiyordum Murat. Ne güzel konuşuyorduk hani, ne oldu? Bence derin gayet iyi. Ama siz eğer isterseniz eşinizle birlikte gelebilirsiniz. Gel dese aşk, gel dese, gel dese gel.